Fien, Fien Mala. Jangan ngobrol. Puangki Yesu, Puangki Yesu, da misabiangankan, da mibela untampekan. Tontongkomi urrondongkan. Puangki Yesu, Puangki Yesu, da misabiangangkan, da mibela untampekan, tontongkomi urrondongkan. Puang Yesu, kamaseikan, inang Kamu manna tu Puang. Tu la kinai ma'passare, totemo sae lakona. Tontongkomi urrondongkan. O Puang Yesu, kamaseikan tikan, da mibela untampekan Puang. Tu la kinai ma'passare, totemo sae lakona. Kinai ma'passare, totemo sae lakona. Ta massambayang. Tontongkomi kirannuan, o Puang. Tontongkomi kikamali' lan mintu' a'gan katuoanki. Susi te natingayoi mintu' to matuangki sia siulu'ki lan te tarampak kamasussan. Anna denno upa' iatu kadammi tontong umpamatoto'kan, tontong umpabatta'kan sia umpakilala. Iate katuoanki, tontong kikamali' tu katuoan la sisola Kamu, iamoto passakki, o Puang, tu katuoanki duka lan te lino iate. Mendadi duka kamatotoran lako mintu' keluarga. Passakki dukai tu katongkonanki allo iate. Misa' duka pa'pamatoto' lako keluarga, mipakekan sola nasang, o Puang. Ambe'ki dao suruga, kipalaku na dipakala'bi' tu sangammi, anna patallo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki, sia da mielorankanni roso, sangadinna rinding palakan, da narandankan deata bulituk, belanna Kamu tu unnampai parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Surya dan hujan berselang, engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Kekuatan hikmat dan kami untuk menjalani kehidupan setiap hari, untuk melaksanakan tugas pelayanan di mana Engkau tempatkan. Tuhan Bapa di dalam surga, kami juga semua STIJ kelompok Sangkombong yang telah mengambil bahagian pada sore hari ini. Engkau berkati kami di dalam setiap kehidupan kami, di dalam tugas panggilan dan pelayanan kami di tengah-tengah jemaat Sangkombong. Terima kasih Tuhan, terima kasih Roh Kudus. Inilah doa syukur kami, permohonan kami. Ampuni salah dosa kami, sucikan kuduskan kami dalam Kristus Yesus Tuhan kami. Dan kepada majelis gereja dari jemaat Palawa bersama dengan majelis gereja jemaat Sa'dan kelompok Sangkombong diucapkan terima kasih atas pelayanannya. Tuhan memberkati. Na acara sitarru'na, iamotu sangbuku duang buku kada jomai keluarga tu la naparampo tomatuanta ba'tu siulu'ta Papa Egi. Na lako Papa Egi diben attu. Shalom. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam sehat. Sitonganna buda tu lebih pantas untuk mewakili keluarga berdiri di sini. Tapi belanna nakuanna nakkureku Papa Telli, kamu tu la parampo kurrean sumanga'. Jadi terpaksa saya yang mewakili keluarga, mohon maaf kepada yang lebih tua, yang senior. Kupokakan ku ambe'na sola nasang. Ma'kurre sumanga'ki' langngan Puang tu unnising do batara maerong balusunna. Belanna nabengki' te allo totemo, allo malaen dadi. Anta urunganni sirumpun inde tongkonan To Nangka. Lako sisola dadingku, sola sitangke. Tabe' lako mintu' keluarga. Tu marassan sia naarun wai mata, naluang kamasussan. Male mokoi te indo' sumpu dikamali. Kan bersola nangka dunia namang-namang. Malekan natampe indo' kikamali. Indo' to masayang. Indo' ki. Inde' Pendo. Dikua ma'kada. Mario di makarorrong kira tui. Male natampe indo'. Apa la dipatumbai duka, la dibuang mapari. Lengka tau la tilende dio mai tama meram. Inang tallang turan-turananna raki Puang. Ao bela-belaranna raki. Nalelleng tu matuanna. Nauratti tu manguranna. Belanna rampo nasangkomi solangka ma'dokko. Rampo tandana kumua inang tontongki' sikamali', inang tontongki' sikamaseang tu kita mintu' sangdadian. Sitarru'na la kuangkaran tu kurrean sumanga', ma'pempissanna kukua kurre sumanga' lako Pendeta Ratitiku, sura' madatunna Puang Patang. Dennopa mendadi pa'pakatana matoto' lako mintu' keluarga. Lako majelis sa'dan, kurre sumanga', tang mengkatakakomi rampo inde te keluarga. Kurre sumanga' ma'penduan kuparampo lako kidung-kidung. Kukua ina', kusambai lagu baru la nabawangki' saba' buda-buda to Jakarta lanna. Kukua lagu masai bangmo tu. Tu tontong ulla'pa-la'paikan. Sehingga iate acara dimulai dari mangaro sampai pada saat ini boleh berjalan. Mintu' sangdadian mairi' passiuluran. Moiraka naruakan kamasussan. Apa belanna rampokomi massola nasang, ussolangkan ma'dokko te allo totemo. Lan karampoanta sola nasang, lan penjemputan keluarga, tae' nasambut meloi keluarga. Kikua ma'kada, den lenni amani tengka ke'de'ki, sola buangan kadangki, la tibian benga' tilengko pamisakan. Sitarru'na dako' ke den apa nasorongan te mai keluarga. Den mani tang palambi'. Belanna angge inde'mo dikka' to tu palambi'ki. Lako keluarga dengki mani tu tang unnisungi isungna. Dengki mani tang unnisungi palisunna ampa'. Ama, mohon anugerah berkat Tuhan Yesus agar kiranya besok juga cuaca seperti pada hari ini. Padamo to, kuparampo, kutolepa, kukua mohon maaf, kurang lebihnya mohon maaf. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Gapura tu nasorong jio keluarga untuk jemaat untuk persembahan ke pembangunan jemaat Palawa. Iya. Ya, te lan Mama Radil 1 juta. Kembali dipersembahkan. Pentallun napersembahkan sule. Mama Benhil. Mama Benhil 1 juta. Iya te, ma'perangi komu. Sistem mana ini? Sistem tanam paksa. Mama Benhil 1 juta. Pentallun napersembahkan sule. Mama Firgi. Mama Firgi, 500. Ini yang ketiga, Mama Firgi, 500.000. Pentallun napersembahkan sule. Mama Bama. Ini ada empat. Ya te ma'penna apa'na. Mama Bama, 500.000. Pentallun napersembahkan sule, dan yang tadi khusus sau' jemaat Palawa. Ki burana Padang, la napasakka keluarga dolo, na ia nasakka mo dako' to. Mana panitianya? Paling udah kolong tengah bang. Dolo jomai la dipasangkalama' batang kaleta dako', la napassambayangki Bapak Pendeta Soleman Batik dengan kasih. Nanti kalau sudah siap ya, baru berdoa. Kurre sumanga' langngan Puang Matua tu la dikandena sia la tairuna sola nasangki'. Maikomi ta massambayang. Puang Matua, iatu mamasemi sia pa'tunduammi, tae' bang natore lan katuoangki sola nasangkan. Kurre sumanga' te katuoanna indo'ki ba'tu nene'ki, belanna mipakemo umpa'petiroanni lako kaleki tu pa'tuladanan sia mangkamokanni naben pangadaran melo. Na totemo belanna mamasemi sirampun tu anak sia ampo sia mintu' to massiulu', mintu' to ma'rapu sia mintu' sola tondokki, la umpakarai tu diona katuoanna. O Puang Matua, rondongi sola nasangi. Totemo belanna pa'tunduammi dio tingayoki tu la kikandena sia la kiiru'na. Kurre sumanga' Puang Matua. Lu dio nasang mai kalemi Puang, iami to ki la pomatoto'i sola nasang. Miada'ikanni tontong ungkamasei tu buda tau lan kamaparrisan. Lan sanganna Puang Yesu, kinii ma'kurre sumanga' sia massambayang mati kalemi. Amin. Kurre sumanga'. Inde paladan ta'pa kandena majelis do. Lako siulu'ku mirangi. La messimampakan te mario, la ma'adekan te umbating, la kuakanni batingki pa'tonan marioki. Layak mangoni.